Kipas angin dinding yang anginnya udah kencang banget, aku kenalin kamu ke WF16 dari Advance. Dia ini ukurannya 16 inci. Baling-balingnya sudah ada 3, bahannya ABS premium, covernya udah stainless, anti karat, anti mengelupas, punya 3 pilihan kecepatan, diatur pakai tali. Di bagian bawahnya dia punya 2 tali, yang satu untuk ngatur kecepatan, yang satu untuk ngatur tengok kanan kiri. Dia punya 2 pilihan warna, ada warna pink sama warna biru. Untuk penggunaan dayanya juga udah rendah banget, hanya di 50 watt aja. Tuh, anginnya udah kenceng banget kan. Ini baru kecepatan 1 aja belum aku maksimalin, tapi dia udah sekenceng ini. Yang mau bisa langsung cek keranjang di bawah atau join live aku dari jam 9 sampai jam 10 malam.